Honestidad y sinceridad son nuestros valores principales. Por esto creamos un protocolo exclusivo de Eclatê para bruxismo, que mezcla masajes, fisioterapia interna y externa para de verdad sacar esta inflamación y estos dolores de la consecuencia del bruxismo. Bruxismo no tiene una solución 100% en el mundo todavía, pero sí podemos dejarte con menos dolor.